Леуарса Касланӡиа диит лаҵарамза 25 1912 шықәса рзы Кәтол ақыҭан. Леуа даныхәыҷызгьы артистра шилаз иаразнак иубон. Ауаа рцәажәашьа, рныҟәашьа, рҟазшьа ҷыдарақәа алкааны рыҟаҵашьа-аҟаҵара бзиа ибон. Уи гәазҭахьаз зегьы лассы-лассы иҳәалон, ани иҟаҵашьа, ани дышныҟәоз ҳарбеи ҳәа. Хәылԥазык класск аҿы аҵара еицызҵоз иҩыза ажәабжь иеиҳәеит, уаҵәы артистцәа ааны аусҳәарҭаҿы иқәгылоит ҳәа. Аиҩызцәа ирыӡбеит урҭ рыхәаԥшра ицарц. Ус егьыҟарҵеит. Иҟалап, убысҟан акәзар Леуа хәыҷы ианиӡбаз иԥсҭазаара актиортә ҟазара иадиҳәалоит ҳәа. 1929 шықәса рзы Аԥсны аиҳабыра ирыӡбеит Аҟәа атеатртә студиа аԥырҵарц. Ҷыдала иаԥҵаз акомиссиа ахаҭарнакцәа аҟыбаҩ ҷыда злаз аҿарацәа ралԥшааразы араионқәеи ақыҭақәеи ирылан. Иҟан дара Кәтолтәи ашкол аҿгьы, аха аҽны Леуа дрықәымшәеит. Абас иҟан ҳәа ажәабжь аниаҳа, иара илахь еиқәиҵеит. Хәба срылган, фба рахь санца, ҽнак Аҟәантәи Кондраҭ Фиозич Ӡариа ҳәа дыҟан, ааӡаҩ дук. Абри Амаангьы дицны, абри Бдамагаров ҳәа ашьҭахьы абри астудиа напхгаҩыс иҟаз абри дицны Џьгьарда илеит. Аҽны сыҟаӡамызт сара. Амала, адиректоргьы нас, Кәылашба ҳәа дыҟан, зегьы ирҳәеит, Касланӡиа, Касланӡиа ҳәа абри рҳәазаап, аха, ну, ашәҟәы ҭарҩуеит, ургоит, агьыуеит, агьы рҳәеит, аха аӡәгьы дысмыԥхьаӡеит сара. Амала ҵабыргыҵәҟьаны сара аурок анеиҭасҳәоз, егьырҭ аклассқәа рҟынтәи, Касланӡиа дицеит урок ҳәа абас ирҳәон ҳәа абас сарҳәахьан. Сыбжьы хәыҷык идуны сцәажәон, агьыуан. Нас шьҭахьы 29 рзыҳәаны Аҟәа сааит. Аҟәа саан, ҳәынҭқарратәы адраматә студиа аҟны снеит. Ара иҭалахьан Џьгьардатәи сҩызцәа. Атеатртә студиа дахьҭалоз зынӡаск иақәшаҳаҭӡамызт Леуарса Касланӡиа иҭаацәа. Ақьачақьра аҵара иҭалаз ижәлар дрыхәаны дызлаҟалои ҳәа игәы наӡомызт иаб Шьардын. Аха егьа ус акәзаргьы, арԥыс игәҭакы наигӡоит. Абасалагьы есааира иҟазара аихаҳара далагоит. Ҳара напхгаҩыс убра иҳамаз, атеатр, мастерство актиор ҳәа изҿу убри ҳаиҭон, агрим ҳаиҭон, атеатр аҭоурых ҳаиҭон, апрактика ҳәа, арепетициа ҳазыҟаиҵон аспектакль абри Домогаров. Домогаров ицызгоз ауаҩ ҟәыбҷа, ззанааҭ иҭырҳәцааны издыруаз агрим аҟынӡа, аҭоурыхоума, актиорра амастерроума, абри еиԥш уаҩы дмаҷын. Абри диҩызан, абри апрактика аҟны, арепетициа аныҟаҳҵоз, абри диҩызан, Маан Мышьа ҳәа Васил Николаи-иԥа, абригь иџьабаа рацәаӡаны иҳаҭәуп. Абри ҳара актиорцәа ҳааӡара аҟны, абри актиорк иаҳасабала, ҳазыҟаҵара аҟны, абри ахаҵагьы дара иџьабаа ыҟоуп. Ани урыс бызшәала ииҳәоз, ҳара иаҳзымдыруазгьы ыҟан. Абри ԥсышәала иҭаганы абас ҳәа, ҳаиҳәон, дара џьабаа ҳадибалон. 1931 аԥҵара 14 атеатртә студиа астудент Леуарса Касланӡиа изы иҷыдоу мшын. Уи аҽны раԥхьаӡа акәны иара апрофессионалтә сценаҿы дыхәмарит. Инаигӡеит ашәҟәыҩҩы адраматург Самсон Ҷанба ипиеса «Кьараз афырхацәа» руаӡәк Мац ироль. Анаҩсан, Кәтолтәи арԥыс ахәаԥшыҩцәа рҿаԥхьа инаигӡеит Гоголь икомедиа «Аревизор» аҟынтәи амалуаҩ Абдуллин ихаҿсахьа. Абас иалагеит Леуарса Касланӡиа ирҿиаратә ԥсҭазаара. Арежиссиор Нелли Ешба иқәлыргылаз аспектакль «Аҳәынҭқар Ҟьантаз» аҿы Леуа Касланӡиа ахаҿсахьа ҿыц ааирԥшуеит. Асценаҿы днеиааиуеит зхашәа зымбо аҳәынҭқар. Уи даараӡа игәаԥхоит аҳәынҭқартә ҵасқәа, иаҳаҭыр шьҭызхуа аныҳәақәа рымҩаԥгара. Ашьҭахь агазеҭқәа руакаҿ изларҩуаз ала, актиор ари ароль анирҭоз гәрамгарҭас ишьҭырхит аҟазараҭҵааҩцәа. Избан акәзар, уи иихәмархьаз арольқәеи асатиратә хаҿсахьеи еидкылашьа рымамызт. Аха аспектакль ианахәаԥш ашьҭахь, агәыҩбара змаз агәра ргеит. Аҳәынҭқар Ҟьантаз ихаҿсахьа анагӡара зегь реиҳа ишыуадаҩызгьы, аха акыр ишиқәҿиаз Леуа Касланӡиа. Артист ирҿиаратә мҩаҿы игәы змырҭынчуаз ахаҿсахьақәа маҷымкәа ихаҿы иааиуан, аха иалкаан ихаҿы имааицызт дзышьҭаҵәҟьаз акы. Ус игәиҽанӡамкәан адырра иоуит, иԥхьеит атеатр адиректори арежиссиорцәеи ахьеилатәаз. Леуа, уара Отелло ироль наугӡароуп ҳәа игеит абжьы. Иаҳаз изымбатәбарахан ахәыцрақәа даарылҵын, шәара шәиашазар ҟалап иҳәан ашәахь ддәықәлеит. Аха мап, уи лахьынҵан, актиорцәа дуқәа, ароль дуқәа рзыҳәан ишоуп. Аԥсуа Отелло ихьӡ Аԥсны жәлар ираҳаит 1941 март 4 рзы. Дгьыл ахаан сгәы иаанагома Отелло сара сыхәмаруеит ҳәа ԥхыӡла избар, изакә ԥхыӡ бааԥсузеи избеит сҳәан. Дара акы еиԥшымкәан сгәы иахәоит. Зехьынџьара еиԥшны исгәаԥхаӡом сара сахьыхәмаруаз. Аха ҭыԥқәа акы дара сгәы иахәон. Ажәларгьы ргәы иахәон. Уаҩ бырг иԥҳа дызгазшәа ишәеиҳәаз ииашоуп, имцым, имцым насгьы лара ԥҳәыс дшызгаз сара. Аха убри ала рҵыхәа ԥҵәоит ацәгьарақәа иҟасҵаз зегьы. Сара суаҩ хжәоуп. Жәаԥшь захәыбзиа иҿкаала ацәажәашьа сыздырам рацәак. Исыздырам, избан акәзар, абарҭ снапқәа рыла быжьшықәса анысхыҵуаз инаркны иахьа уажәраанӡа алагер аҿы аусура акәын сызмадаз. Адунеи аҿы сызлацәажәараны издыруагьы аибашьрақәеи ақәыларақәеи роуп. Убри аҟынтә, уажәы абра сара схы сахьахашшаауа, жәаԥшӡала исзымҳәозар, гәыбӷан сышәымҭан. Насыԥ дуӡӡоуп сара сабиԥара, ҳара ҳабиԥара убри, урҭ рабиԥара ҳахьыхьӡаз, Лиоуа, Азиз, Минадора, Шәарах, Мишак, дара зегьы, Самсон Кобахьиа. Лиоуа дуаҩы лашан, дуаҩ дуун, дактиор дуун, даԥсуан. Ну, Лиоуа иааҟаиҵоз зегьы убриаҟара идуун, убриаҟара иҭышәынтәалан, убриаҟара иԥсуан. Уажә маҷк иӡыз. Усҟан ацәгьоума, абзиоума, аԥсуара иадҳәалаз зегь Лиоуа дахьнеиз, зегьы аҳалалрагьы, ахаҵарагьы, аамсҭашәарагьы, ауаҩрагьы зегь раԥхьа иргыланы аԥсуара аҵаҵаны иимӡбоз егьыҟаӡамызт Лиоуа. Ацҭәа ыҟазар иӡбон. Асцена данықәыз Лиоуа, уи абри амра, амра анылашо, Еҭери Коӷониа «Амра ԥҳа» ҳәа Нели Ҭарԥҳа лпиеса иалхны иқәлыргылан, убра Ҭемраз Чамагәуа дрыцхәмаруан. Азизгьы, Лиоуагьы, Минадоргьы зегь алан, Лиоуа амра ироль дыхәмаруан. Сымра ацԥхьқәа шәахьӡама ҳәа Лиоуа данаацәырҵ. Адунеи ауаҩы лашара мҳәо ара, абри Баграт имами, Ахра иалиааз ахра еиԥш даӷәӷәоуп, мчыда зынкылом, гәыла даџьбароуп. Ихы инаркны ишьапаҟынӡа Лиоуа изкуп. Лиоуа иеиԥш актиор ду миллионла, шә-миллионла иҟоу амилаҭ дрымамзаргьы ҟаларын, дырмоургьы ҟалап. Шекспир уи ирзыҳәан даԥсуан. Дара урҭ убриаҟара ҵара рыман, убриаҟара занааҭ иазыҟаҵан, Шекспир еиԥш иҟоу адраматург дуӡӡақәа дара рзыҳәан уи деиртәын. Дара дралиаазшәа, дара иртәушәа. Отелло Лиоуа даныхәмаруаз, араҟагьы дыхәмарит, Қарҭгьы дыхәмарит, егьи Лиоуа ипатреҭ уажәы Королевски театр в Англии икнаҳауп Отелло дахьыхәмаруаз. Лиоуа еиԥш актиор ду дмаҷуп. Лиоуа еиԥш актиор ду шәышықәсала знык деилар, уи ҳамҭа дууп. Абыржәы асценаҿы аспектакль ма арепетициак мцо, Ама азал аҿы нас ауаа аатәаны аспектакль амыхәаԥшуеи, даже аспектакль акәзаргьы. Абжьы геит. Ус анакәха, Леуа уа дтәоуп, иҟоу акымзарак игәаԥхом, зегь башоуп. Инигәаԥхо, абас ахәыҷқәа реиԥш, уи ахәыҷқәа реиԥш, абас дшахәаԥшуаз. Дрызынтәык ус иҟан. Ну, Леуа зегьы актиорк иаҳасабала Леуа зегьы дреиҳаҵәҟьан. Леуа адунеиаҿ дзеиҳаз рацәаҩын Леуа. Абра атеатр аҿы дынтәоума, ма абас ҳара уихәаԥшны дныҟәон дынцома? Ну, абри зегь, дунеик зегьы иаҵакны иман, убриаҟара идоуҳа, уиаҟара имчхара, убриаҟара иқьеҭԥш, Анцәа игәаԥханы ишаз, зегь рыла. Иара идура, иҽырдурала акәӡамызт ишыҟаз, иус дуқәа рылеи идоуҳа адуралеи акәын дшыҟаз. Иара ихаҭа ус ԥсабарала ддуун. Инапы злакыз аус аганахьалагьы, аԥсҭазаараҿы иуаҩышьа аганахьалагьы. Актиор иԥсҭазаара усоуп ишыҟоу, иаԥиҵо ахаҿсахьақәа зегьы гәыцәс иргәылагылоуп, иара изаԥузи, мамзаргьы изыҟоузеи абри аҩыза ахаҿсахьа аԥсҭазаараҿы, мамзаргьы иара убри алацәажәара изаԥсахазеи ҳәа инарҵаулаӡаны ауаҩы зда ԥсыхәа имам, зда дхәарҭам аҟазшьақәа инарҵаулаӡаны дрызхәыцны ианааирԥшуп ахаҿсахьақәа. Убырҭ зегьы иара илан, убырҭ зегьы иара илан. Ҳара ҳҿарацәан аха ҳахьихәаԥшуаз нас, иаҳбон, избан акәзар, иара убриаҟара илыжжуан. Илыжжуан. Ихәаԥшра, нас, ахәаԥшцәа ракәым, ҳара, нас, аус, азанааҭ аганахьала аус ицызуазгьы ҳанихәаԥшуаз, иара асцена дықәны ҳара ус хазы анахь ҳара ҳцәырҵра ҳазыԥшны ҳгылоу ҳзыҟаҵаӡомызт. Избан акәзар, убриаҟара иҭырҳәацааны, убриаҟара уаҩ игәаҿы инаганы инаигӡон иус. Усс имазгьы ахаҿсахьақәа раԥҵара акәын, аԥсҭазаара аҟазшьа, ауаҩы иҟазшьа, ауаҩи аԥсҭазаареи рҟазшьақәа реилаҵәаратәы, реимыхеиҿахарақәа ртәы убыс ирҵауланы раарԥшышьа дақәшәон. Леуарса Шьардын-иԥа, нас ҳа ҳанааи, иара шьҭа тәанчара дымцацызт, аха нас шьҭа дмаҷны дыхәмаруан акыр. Акы-ҩба ракәын аспектакльқәа дызлаз, нас мызкы ахь ҩба-хԥа спектакль асценахь дцәырҵуан акәымзар, ус, шамахамзар, ус иуамызт. Убри аҟнытәи, нас, сара исгәалашәо, Брисбентәи аемигранти, нас Амра аԥҳаи, абарҭ аспектакльқәа рҟнытәоуп дахьсгәалашәо. Амра аԥҳаҿы, нас, уи лакәуп, лакәуп, алакә аҿы, нас, абри агротеск ҳәа изҿу, агротеск ҟазшьа аманы, анцәа ихаҿсахьа, амра анцәахәы ихаҿсахьа ааирԥшуан. Исгәалашәоит, нас ахәаԥшыҩцәа рзал аҿы стәаны сихәаԥшуан, нас данцәырҵуан, нас ҳара даара бзиа даҳбон, ҳа ҳтәала аҿарацәа зегьы-зегьы, избанзар, иӡбахә бзианы иҳаҳахьан, егьин акык-ҩбак ицәырҵрақәа ҳбахьан азыҳәан, ҳашьҭан ианакәзаалак асценахь ицәырҵра ҳахәаԥшырц. Азал аҿы стәан, ахәаԥшыҩцәагьы нас имаҷымкәа иҟан. Са сзыҳәан сгәы сҽанӡамкәа иҟалаз хҭысуп, уи ауп схаҿы изынхазгьы. Абас адекорациа ыҟан, ашьхашәа абас хәшәы иҟан, даацәырҵуан амра анцәахәы. Леуарса Шьардын-иԥа данаацәырҵ, ажәлар агәгақьҳәа игыланы рнапы еинырҟьеит. Убырс абри иара акы имҳәеит, акы ҟаимҵеит, даацәырҵит мацароуп. Убырсҟак ажәлар бзиа дырбон. Убырсҟак иара ицәырҵшьагьы, убырсҟак абри аҭаҳаҭыӷьара аман, аенергетика ду аман. Анахь акулисахьгьы актиорцәа, Леуарса Шьардын-иԥа акулисаҿ дангыло, зегьы-зегьы даҽакала ҳхы мҩаԥаҳгон. Ус иҟан. Уи ҳаицәшәон акәӡам, убырсҟак иара ԥааимбар ҟазшьак, анцәа ила, ус дшан иара, ԥааимбар ҟазшьак илан. Ԥсуаҵаслагьы дыцқьан, аԥсуа хаҵа уаҩы цқьа ззырҳәо иакәын. Аҟазараҿгьы нас ддуун, имҽхак дуун. Леуарса Касланӡиа инаигӡахьоу ахаҿсахьақәа рыгәҭа игылоуп Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Ахрашәа» иалхны иҭыхыз акиносахьа «Ахҭырԥа шкәакәа» аҿы афырхацәа ируаӡәкыз Шабаҭ ироль. Шьҭрала иҭауадыз, хатә позициа змаз, ахҭысқәа шцац ицалааит, изцәагозеи ҳәа ихәыцуаз дреиуамхеит. Ажәлар еиҿазыргылоз аиҟарамра ихы анрааланы дзымтәеит, убри азоуп хаҵаҵасгьы иԥсҭазаара дзаԥырҵыз. Леуа Касланӡиа уи аҭауад иҩныҵҟатәи еибафареи ицәаныррақәеи уамакала раарԥшра илшеит. Уара иуаҭәоу аӷа анцәа дуиҭааит, дад. Сҭахарц ауми иуҭаху, Шабаҭ? Сара исҭахуп гәыҭбаак уакәзарц. Раԥхьатәи акшара еснагь уара иуаҭәазааит, сыҷкәын. Иҭабуп, сан! Сара издыруеит уи дахьыҟоу уажәы. Сабџьар! Омар, умцан! Шабаҭ, уиҟәаҵ! Иҟаларызеи ахацәа неидыххылар? Шьыбжьхьазы акәты узысшьрыма, сыҷкәын? Аҵәца, сан! Быҷкәын акрыфара дазгәышьуазаап аҳкәажә. Омар сакәзар исырбап сара! Ҳаџьараҭ дыԥсыроуп! Ажәлар еилазгаз дыԥсыроуп! Блааԥшра имоуроуп! Дышьтәуп! Алажә еиԥш дышьтәуп! Нас, Шабаҭ, уара иахуҳәаауазеи? Омар дласцәан. Ас ицәажәома аԥсы иҿаԥхьа? Мыждарала уқәӡааит, срыцҳами. Уҳалт, Шабаҭ! Ари аҭауад иажәам, иаргьы нхацәа дрыдгылоит. Уҳалт! Уҳалт! Анхаҩы! Анхаҩы! Упартниор ихы игәазҭамзар, ииҳәо игәазҭаӡамкәан, ҭаҟьаҭасуа абас иҟаиҵо агәра имго дыҟазар, уаргьы уԥырхагахоит убри. Аха иҟоуп, Минадора санлыцхәмаруаз сара, сгәы ҭынчын. Иуҳәо аҭак уоуан ибзианы, абри ауп аус злоу асцена аҟны. Актиор иуҭаз аҭак абзианы иануоулак, усҟан акыр уӷразар уаргьы, иахәҭоу ала уныҟәоит, иахәҭоу аҭак иуҭоит. Амаҵура дуқәеи аҟазареи ауааса башақәа рнапаҿы ианаарга, амилаҭ ыҵабгоит, амилаҭ ыҵабгоит, баб, иҳәон. Пиесак данаԥхьалак, инигәамԥхалак, ма спектакльк анибалак, инигәамԥхалак, ма ашәа шырҳәо анигәамԥхалак. Ну, ауаҩы ихы инаркны шьапаҟынӡа ахаан амц зымҳәоз, зцәанырреи зыхшыҩ згәаҭеи еимадаз, ахаан зхы зымжьоз, изыҟамҵазгьы абри сзыҟамҵаӡеит иҳәон, избан ус дазыҟаҵан, убри иақәнагоз аҵара иман, убри иақәнагоз аинтеллект иман, уи дҟаза дуун. Инапы зкьысыз зегь ҟазаран, инапы зкьысыз зегь гьаман, мышьҭыбзиан, идоуҳан, иҳаракын. Леуараа ирхааны избаз изанааҭ аҿы, иԥсҭазаараҿы уаҩымшәала, ҩысҭаашәала сарала ухы мҩаԥугар, дара абанҭ удыруазар, ԥхашьароуп, ухы нукылароуп. Ԥхашьароуп, ԥхашьароуп. Урҭ ирхыргаз рацәоуп. Ус иҳәон амала, нас уи ана аӡәк иҳәоит, акы згым уаҩ дыҟаӡам. Баба, акәыпа иҭоу иоуп агьызгым. Зыԥсы ҭоу гха змыхьуа дыҟаӡам, аха агха ажәлар рзы ингхахо убри ауп ирыцҳароу, иҳәон. Ажәакала, урҭ рыԥсы атеатр, ахаан абра рыԥсы зегьы абра иҟоуп. Анцәа ҳаумырӡын, хьымӡӷ Анцәа иҳаумырган ҳаԥхьаҟа ҳбызшәеи, ҳҟазареи, ҳареи, убарҭ ирчаԥаз азанааҭ гьамеи, сахьа аркыратә цәаҩа ҳаракыреи атеатр аҿы имыӡуа Анцәа иҟаиҵаат. Сара хаҭала насыԥ сыман исыԥхьаӡоит, абас иҟаз актиор дуӡӡа, аԥсуа театр аҿы аԥсуа актиор дуӡӡа, ихәаԥшра аамҭа хәыҷык иахьҳаӡыз. Уимоу, акык-ҩбак арольқәа рҿы ҳивагыланы ахәмаррагьы насыԥны иҳауит. Уи дануацәажәоз, уара иҟоумҵашагьы унарҟаҵон. Абас, нас, ирымҳәои, ҳаицалан, нас, ҳаицәажәон, усҟан иара зҵаарак уиҭазар, ма ак уеиҳәазар, иара ишиҳәаз еиԥш ирҵаулан иумҳәарада ԥсыхәа умоу, убас уҭанаргылон, убриаҟара аԥсы ахаҵаны, шьала, дала, гәыла-ԥсыла имҩаԥигон. Идунеихәаԥшышьеи, иара иусушьеи узавагылаӡомызт. Узавагылаӡомызт, есымша ухаҭак ԥхықәра ауҭо уалагон, убриаҟара убри идоуҳа дуун иааигәара аҟазаара, аԥсҭазаараҿгьы, аҟазараҿгьы. Аибашьра ашьҭахь ҳанааи Аҟәа, нас, даҳбап ҳҳәан, ҽнак зны иара иҿы ҳнеит. Усҟан афара, ифара, ижәрагьы ссахахьан, егьин, нас иқәра акыр инеихьан. Аха убри убасҟак ҳнеира, ҳаҷкәынцәан ҳара, нас ҳаннеи, убасҟак деигәырӷьеит, ҩыкгьы ҳаманы ҳнеихеит, егьит ҳа ҳтәала. Дылҳадтәалан, аԥшәмара уны, агәақьҳәа аҩы ҳацижәит. Иуԥырхагоуп, иумжәын ҳәа ҳашиҳәоз, мамоу, сара ари сагозаргьы изжәуеит иҳәо, абас изхысҳәаауа, убасҟак деигәырӷьеит абри Аԥсны ахақәиҭхара, убасҟак дҳаигәырӷьеит ҳара ҳааирагьы. Атеатр аҿы ҳанааи, са исгәалашәоит, хԥа-ԥшьба спектакль ҳаманы ҳааит ҳара аҵараҟынтәи. Костиумқәа, декорациақәагьы еиқәшәшәа, ицәыругартә еиԥш, ахәаԥшҩы иахь убас имазеины иҳаманы ҳааит. Ҳанааи, акы бжьеимыжьӡакәа рызегь дрыхәаԥшит. Нас жәлала хьыӡла макьана ҳиздыруамызт ҳара, дад, ара уааи, иухьӡузеи, иужәлоузеи ҳәаны ҳнеигон. Профессионал дышиацәажәара. Арҭ хәыҷқәоуп макьана, егьи нас ус ирхааны, ирԥшӡаны срацәажәап ҳәа акәымкәа, абри сгәаԥхеит, абри сгәамԥхаӡеит ҳәа иаартны, наҟ-наҟ иухәаша, узырхәыцша ажәа уеиҳәон. Убри даара са сгәаҿы инхеит. Иахьагьы сгәы иалоуп сара, аибашьра еилгеижьҭеи 20 шықәса инареиҳаны, ишахәҭаз ала дзыргаӡам ҳажәлар рҿы, ҳҿарацәа рҟны, Леуарса Шьарадын-иԥа Касланӡиа дзакәыз. Адунеи аҿы еицырдыруа актиорцәа дуӡӡақәа дрывагылоуп. Абас иреиӷьӡоу ҳәа адунеи аҿы зыӡбахә рҳәо дрылагылоуп са сзыҳәан. Убыс дагьыҟан, убыс иҟыбаҩ убранӡа иҟан, убри ианаамҭаз убыс иӡбахәгьы рҳәахьан иара. Аха ҳара ҳҿы ипатреҭҵәҟьагьы қәнагала икыдҵаны аныҟәгашьа ҳзақәымшәеит. Ҳара иҳахәҭоуп архынҳәра, убри игәалашәара, исахьа ҳажәлар ргәаҟынӡа анагара. Аԥсны жәлар рартист Леуарса Касланӡиа ирҿиаратә мҩа уанагәылаԥшуа, уаԥхьа иаагылоит еиуеиԥшым ауаа рхаҿсахьақәа. Урҭ игәылырҭәааны раарԥшра илшеит актиор ду. Иахьа аҟаза диижьҭеи 105 шықәса ҵит. Аԥсҭазаараҿы инеиҵаз ақәреи ажәлар ирзынижьыз ахаҿсахьақәеи аԥсуа культуратә ԥсҭазаараҿы иҭоурыхтә баҟаны иаанхоит.